Omon ta jo. Naisajak ang do, but omo ani ro chaglak ta. O khum rong ale mar khna. Ni nami no tamsar sa tabok. Hello, teisa haino hai lamsogo nok jotono ani YouTube channel o. Ani khorang kisa derajak do, ang kongrai manjagwi tongo. Hwnkhe ang ekdom sori kisa kosto wngwi tongo kongrai manjakmani hoite. Kongrai bari sukha ani. Hwnkhe aboni bagwi mask thubui ma phaisio, hadlwi rok nangano hinwi lama o. Hwnkhe kongrai simi se wngo, amtwi lumya, aboni bagwi gym o phaikha ta, gym o phaiya hwn tongmani no, hwnkhe kisa sa khai thanai hinwi gym o sok paikha ta ang. Yang naidi ani mwnai song. Khaiya gym. Abo kus khna khaiya ko. Khaina sana. Khaiya ko. Ang da i. Tini khe ang dati sok paikha, bo hwnkha hwnkhe kisa leri sok paikha, srapsa tong hwnkhe sok paikha ta bo, ang khe tini dati no sok paikha gym o. 2000 years later. No workout rok khai paikha, tabuk khe tola o cardio khainani phaikha. Kongrai tongmani, kongrai wngmani bagwi khorang bo juda tongkha kisa. Uff, lengkha. Gym paikha. Hwnkhe chwng khe ja thanglainai tabuk. T-shirt rok phalo o jaga, T-shirt mane top rok haino ta nainani hinwi. Hwnkhe Jompui saka, Jompui ni dokan kwrwi da, Jompui hinwi dokan tongmani o jaga saka o je Play hinwi kaisa tongo, oro jaga thanglai linai kisa top rok kwtal kwtal phaikha, bo song khe nai nai khe nabo twi tong hinwi khe ani manwi rok bo ani eko chajaknai manwi rok bo kwrwi kha, hwnkhe Jompui ni phano pai tongo. 1000 years later. Tabuk khe nogo phachama phaisio. Bag naphai ko bazar khainani bagwi bag ma naphai khe nogo ma sao bazar khai tudi hinwi. Bag nahai kata bazar khaina hinwi ma lengkha ma suthui ma tongo kongrai bari mani khorang sokya wngwi tongo. Tabuk khe chwng sok paikha oro jaga Jompui o, Jompui ni sakani je Play o chwng thangnai, ang waisa phano thangya kho oro jaga, tini no first time thangwi tongo, hwnkhe bono saka to gym tei restaurant rok bo tongo oro jaga o, hwnkhe oro jaga tak thanglaini amo hwnkhe second floor o, tak yang tola twi ma thango, hwnkhe oro jaga lift rok bo kwrwi, haino siri twi se him ma thango, hwnkhe finally chwng oro jaga tak sok paikha naidi, ri bwswk naithok naithok tong. Ang khe ri naithokjak suk oro jagani o top no to ang mar khe naithokjak hai phano obo ani ro chaglak hai ma tongwi ang nahaliya o top no. Naidi manwi rok kaham kaham tongo. Hai phano omo top rok kisa chikon chikon khano to chaglak. Ole kwlwi bwsa nai khe ta mar khe kobo. Omo ta job le. Amo game thwngnai jaga. Omo naithok le. Omo khapi ba nahana da. Nai ni di kanai. Bo tongo Adidas rokni, Adidas rokni T-shirt rok, track pant rok, tei oro jaga tongo Decathlon ni manwi rok bo tongo. Kwbangma amtwi T-shirt rok, trouser rok. Naithokjak rom lang kisa phunukgo. Naithokha na? Iya mo naithoka. Omo naithoka na, chwrai bwsa nai, but naithoka, onek cute wng tongo. Omo kisa kan nainai. Try khlai nai enda. Naithok naithok tongo top rok khe amswk sitra sitra wngya. He da, yang phunuk na omo naithoka le. Omo naithoka e. Nwng omo kanai nwng bomo naikha mo, twi naikha mo. Ang do tasi ya. Jaga o khum hai clip rok na khe naithok naithok tongo. Hwnkha hinkhe hai phano ang khe oro jaga ani tongbola duita, hwnkhe bono bai pailiya, hai phano dam bo kisa bangjak oro jaga. O kotor kisa tongmani omo 60 taka pho, hwnkha hinkhe ang khe o top nahaka, omo naha sinai tei oro jaga norok Oriflame ni manwi bo manai, Oriflame ni manwi rok order khai mano ta, oro khaika hwnkha hinkhe ek sapta ni bising no order manai ta, order rwkma pore. Tarpore ang khe o clip chikon tei kisa bo naithokjak hai phano omo 50 taka hinwi sao, hwnkhe ang kisa dam bai mwchangjak le ang 100 taka 30 rupees rok da hinwi, but 50 taka hwnkhe ba. Rok pai phikhe amse tamo wngkha. Aro kun price bo sijak kwrwi do. Hwnkha hwnkhe chwng khe uansuk tong tei dam kom rok hinwi amo se o ma amo se 1200 pho ma rwngkha ta. Tabuk hwnkhe chwng sok pailaijak oro jaga Jompui o dogano. Oro kisa manwi pailaigena. Tam tam nama sano. Som wngkha na di. Kwkhwrang jat kwrwi da. O khum rong ale mar khna sijak omtwi khe swnammani. Ul ni khum rok. Naina naithothok. O sakani clip nukmani. Oro bo baksa ri phaikha. Mani nahaka. Ba, kusu bag kuplung khe nahaka ba sana. Nake tam nahaka sa. Chocolate bai. Chocolate. Donut. Cute mo mo tam nai gede. Naithokmani. Cute suka. Omo nai gede. Balti hai. Gari rok. Asta thong thong mai rok pai bai kha kon kha. Iko bo nainal di bobo vlog channel khuloknai. Ke apro bo tak nainal di do hwnga ke. Muitu mana jogote khulok kha ke nogan bono bo kha da. Ati no photo. 12 seconds later. Three. Khalai de. Rom na no photo. O kal ko ma kali ba. Mani paya kwnwi, joto paya kwnwi, tabuk khe thanglai tongkha chwng. Tabuk khe yango Bhagwan Thakur o thanai. Oro jaga kisa wak bahan paina hinwi tongo, nogo twlangna bagwi. Aboni bagwi oro kakani dogano mang ang khe paijago, bini oro ang mar khe chwlsugo. Bini roni wak bahan ekdom kaham mano, yang left side o achugo bo. Hinkhe ang maximum time bini oro mang paio ta wak bahan. Hinkhe o jaga ang naharkha 200 takani kisa mosdeng khai yok khe chana mung tong kongraini bagwi. Tabuk khe Obinagar bazar o chwng thana hwnwi baksa lai masa swk borok bangkha khe gari rok tongna jaga kwrwi bwla aboni bagwi yango phai paikha ta Lekchomni o, Lekchomni o manwi rok kisa mwkhwtwng rok pai twlang gana hwnwi bazar khai balok kha bwla ma song mang khai tongo khe ang khaijiya balok kha bwla aboni bagwi ta yang to ati phai balok kha le ang. Twi phaikha hinkhe aswk khe mwnam oro jaga musuk rok bo khai tongni bwla khe musuk rok bo mwnam tarpore oro jaga o kachra rok bo mwnam hinkhe ang khe dalok jinis hai khe se naituk tongmani dalok chana muchungo hwnwi kuai pholok bo aswk khe dam wngkha 60 taka oro jaga o hinkhe tak o mwnai joto no jotono nukha na YouTube o bo malai ri rimani oro jaga. Dud? Oh. Ta dago. Thangkha. O lama o thangtwi nugwi rimani yang 150 khai tongo rubber bai motha motha kwlai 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 hinkhe chwng bini oro naharkha 120 takani tei denta bo naharkha 20 takani bini oro jagani no tomato naitulaimang naitulaimang yang saka sok paikha hinkhe finally chwng tomato manlaikha bini bagwi bo tabuk tomato chutney chana muchung bo hinwi tomato paina thang tongo. Paiya kwnwi paikha chwng tabuk phirok tonglaikha, tabuk 8ta baji thangkha bwla aboni bagwi tabuk phirok tonglaikha hor bo wngkha hinwi. Chwngno tonkha hwnkhe se bo nogo thanani hinkha hwnkhe ba aboni bagwi bo tabuk chwngno tonwi bo thangsinai ta nogo bini nogo bo. Haikhe ang bo nogo, borok bo jang jang nogo thangpai baikha. Bazar khaidi haikhe. Tini kisa dalok jinis mangsi paisio. Uff, tei kuhilika. Tabuk hinkhe chwng thanglai tongjaokha chini training o, training o to daily ma thanai no sele phano yokya. Training se hinkhe ba bondo khaimaya aboni bagwi thanglai tongo chwng tabuk. Yango ani dol bai kok salai haino mwilai thanglai tongtwi chwng. Hinkhe oro phaiya kwnwi aswk kheno patient rok haino kwbangma kwbangma phaijak. Seler hinwi tamo yokya haiphano ma naio ta. Seler phano yokya. So, tini bagwi aswkno norok bai teisa next vlog o malai phisnai. So, bye.